Um, kia ora, my name's Keisha. Kia ora, my name is Awa. Kia ora, my name is Erena. Kia ora, my name is Winita. And we're a part of Te Kāhui Kuratea. Us as a rōpū, I think we're like inclusive. Um, we're a diverse group. You don't have to be Māori to do hakas here. Um, yeah. I'm very excited for the festival as it is our last year performing for Te Kāhui Kuratia and I think it'll be a good time. For me as a year 13, this group, uh, because I've been in the group all my years throughout school, it's been like that one um, steadfast group that I've always had, the group I've stayed with throughout all my years, so it's like, you know, like a whānau and all that. We'd like to give a shout out to Matua Owen. Uh, to our tutors, Ihai Ropata and Ariana. Um, to Auntie Er and Hinepare. And to the TCACS group. Um, some of our last words to the group would be like, we're really proud of you and how far you have come. Um, just continue the good mahi, keep up the good work. Yeah, have fun on stage. Te Kiwanui, te Kiwanoa, te Kiwanui, te Moana-nui-ā-Kiwa, te moana i whakareia nei e ngā tūpuna. Tēnei te whakanui a Te Kiwanui, tēnei te whakanui i te rāngai mate, tēnei anō te whakanui i ngā tuakana o tō tātou nei kapa ka poroporoākitia kia haere. Upoko kōua! Kai a te tū! Te Kāhui.